Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 19 tarík Jun 2023. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Ek din dui dinor bútore Rohingyar uore, gura koumor uore busar loi aiccé director ARU re. Murubbi ókkole biccá hotá hoódde asé, yián gom no óibo hoi, lekin goijjé, íbar buz mozin. Yar ageyó Bormattú uggúa delegation accíl de ottót, Doctor Okar sáb táite, Allah rahmo, hoóde, tuáñra Bormat zogói, Bormaye ziyán loi zaito hoó, yían loi zogói, ziyán de yían loi zogói. Embassy dile embassy loi zogói, baki ín héçe zaiyóre cók goijjó. Koum beci naraz óiye. Beci dase narazgiri daháiye maincé. Akérottú íbayó zano. Ebar mazé íba test olla bóliyore zaito hoódde, test goríbolla bóli. Rohingya 1000 loi zaibo en hoódde. Toi honó security sára UN guzorer, dhoóñr dhoóñr aró endilla committee ókkol asé de híine guzorer. Manúic no nizaiyó, zaibolla situation aijjó foida no Bormar mazé. Maincóre zaito noiddo. En hoór. Maincóre zaito noiddo en hoór. Toi aró alhamdulillah hoto boro boro media ola ókkol guzorer. Kiyá koume yó buzedde yián, Bormar mazé aijjó zaibar ottó no. Kiyá Bormar mazé zaite ek teki hókumot búa foribó sorkar, koume buzedde. Dusra sorkar boibó de yar baade dusra dase manúic dec ekká cántit mikká ówa foribó. Toi dase manúic zaibolla halot óibo, en hoór. Toi oinno zará niki zaito hoór, hítara buzedde, ítarar buz mozin ekkán hísab feriya. Añára tarár torfóttu zaiyóre buzito sailé, hon tarár torfóttu zará niki manúic zaito hoór, ARU r director, DG r bái Riyazuddin sáb, íba yó acting DG accíl, ehón nai de eri. Íba ye zin hodún bosór, ek bosórolla DG ham loil, bosórolla DG ham loiyóre íba ye bút goríbo, DG banibo, koumolla ham goríbo, hoto dóilla accá ókkol híba ye tuli tali dóijjil de, bekkín ekkán uddá no gorí no fare. Baki raha héçe uore zaiyóre, yián íba ye dase manúic dafa íba gile gom óibo, zará zar, zará loi zar, añára taráre welcome gorír. Tuáñra loi zaiso, test goró íba, test olla bóliyóre manúic 1000 ín loi zo, halot. Tóile añára zaiyóre ehón taráre dahottú buzito sailé, ítara hoódde ki Bormat manúic ín goilto sailé, opposite hone goré. Tarár ekkán giya mozin, opposite hone gorér. Bormat manúic ín zaibo, faraito saibo, hañsé hañsé zaibo, Moge uldha soler né. Borma sorkare haze baze ki loi zaito saár né. Ítarar baf uggúa, mane, bafi saidde eri. Ítarar torfóttu bafidde, ítara enne enne baffe de falla, héndilla uggúa hotá hoito saidde. Mane, Bormar mazé manúic ín haze baze farar goi de óile, Bormaye kobul gorér né. Fargaraito loi zaito saádde óine. Dusara Mog sorkare ki gorér? Inor uldha ki gorér? Yar age zaibo hoil diya dór tal goitto hoil. Ki gorér? Ítara yián tase hoódde bálla. Endilla uggúa bafa za. Bafile yó, bafile yó. Ítara zodi héndilla by chance bafedde yó, óile yó, taráttu e ciccá no bafana accíl ki, añárar de 15 wan fara añáralla thík gorí raikké, ar uikká zaito nodibo, en hoiyóre Bormaye cacúk gorí raikké. Zai mottor kemot gola foribó, kemor mazé hoto bosór táka foribó biccár nái. Mondhúr uttore 15 wán zagare dase leila gorí raikké, yíanor mazé dase añárattú zindigi guzara gorá foribó, yá uggúa kemor bútore. Héndilla añáráre hoór. Yían ói tarattú buzá foittó. Taráre daháttu zaiyóre buzíle uddá cis yíanolla bóliyóre manúic difeçó na hotá yían hoó no za. Óite fare tarár uore honó dabau aile héndilla ekkán hoói no fari. Toi ibá to honó DG yó nái, ARU r uggúa membor eri. ARU r uggúa membor, eçé lafore loóse háiye en hoódde. Lafore loóse háiye. Toi harbar endilla mikká óiye. Ziyán buzá zar. Laf óibo Bangalor, laf óibo Chainar, laf óibo Bormar. Itarar kessú no óibo. Itarare loóse hádde. Itarare lafe hár na, itarare loóse hádde. Itarattú kiccú óibar nái. Acá goróinnar fut morok edde nek morok en hoódde. Bol, tarár babote zodi aró yíanor babote uldha fuldha hoilé, kiccú hotábattára hoódde óile tar uore action nibo. Ze hoór eriya tar uore action nibo. Illa itarar favour ot zodi hotá hoódde óile basibar zu asé de, uore eçe uore uddá tar uore action nit fare. Goddar ókkol asé. Teng hoilé baki yían buzó. Borma sorkare yar age yó hoiyóre no gore, no de, no. Koum bekkúne sulluk gori táikke de. Añára Bangalor zobinor uore táiyore beggún loi zaiyum. Héndilla zodi no dedde óile age Aikkafor, Miribungor, Foktur, Rasidongor kemp ókkolor mazé ziín manúic ókkol asé, manúic híinore age nizor koubain zaga thík gorí douk. Zaga híinor mazé zar zagat taré loi zouk. Yar baade añára zaiyum. Tarár ki hálot buzíyore. Kemot asé de manúic híine héndilla ekkán nirnoi loi táikki. Héndilla ekkán decision loi táikki. No? Héçe uore zaiyóre, añárar furan DG zibá accíl íba héndilla báippil, tuáñra ke intú zoogói en hoil, lekin hotá uán no ane. Íba yó Rosmi televisionot hoiyé de, honnánot BOA mazé, tor BOA dekka bezuit. Toi iya yó yían hoódde óile bezuit óibo, íba yó yían tase goríyore hoódde. Toi mogor yíanore ettor hotá bóli aró luwa no za, kiyá íba honó ARU r uggúa member ot asé de, íba DG no, íbar honó appo añár mazé nái. Uggúa member ot asé, member íba yó hoódde, ekkán cis tuille, íba tweet ottí, honó íba ARU r Twitter ottí no. Yían añí beta kitot hoiddi. ARU r Twitter ottú no bóli buzá zar. Kiyólla añárar Wakaruddin sábe ebbar hoilde brana, brana. Hotá yían hoidde añí branar torfóttu hoiddi. En hoil. Honnán manúic zoogói hoiyé de yían. ARU r torfóttu hoiyé de no. Íba yó branar torfóttu hoiyé de bóli. En hoil. Age eri. Bol zodi yá yó íba yó, íba branar torfóttu hoilé ki no fare né? Fare. Mogor ekkán cisalla bóli añára gura koum thiya, yían honó ham no óibo. Íbar hotá mozin na loi zaibo, íbar hotá mozin na óibo. Mogor híba yó tirani ekkán post tulonor mazé koumolla nuksan óiye, zará loi zaito sar, tarálla faida óiye, yían eri. Lekin híbar hotá honó mikká solibo de héndilla nái. Ziyánor zoriya onora uitare gali, itare dóri, uitare gali, itare dóri, in etto tension luwa foré de cis no. Íbar hotá dóitto bóli luwa foitto de. Hámaka manúic loi zaito bóli luwa foitto de. No? Loi zaibo hoór, lekin UN e mana gorér. Uottú mana goille óibo né? Athama nari sira uma guwa misi. Hotá buzón né? Bútore bútore sure sure hálate bái. Onora baáttu fúno de yían, yían endilla bóli buzó de. Allah jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.